Prepárate para Animales Fantásticos en noviembre. I have seen the vision of immense power. Vuelve la magia. Animales Fantásticos es un mundo nuevo y maravilloso. I don't think I'm dreaming. Una carta de amor para los fans de Harry Potter. La película del año. That's more powerful than anything I've ever seen. Animales Fantásticos y dónde encontrarlos.